Kia ora koutou te whānau e whakarongo mai ki tēnei pūoro reo ki mai Māori ao i te pō. Ko Te Umuariki tēnei e mihi nui ki a koutou katoa. Nō reira, nau mai, haere mai, hoki mai. Whānau, this karakia is an acknowledgement of the many types of food gathered here before us, their contributive sources of supply, and along with their respective domains, or as we know them, atua Māori. Welcome the fruits, karakia tuatoru, nau mai e ngā hua. Nau mai e ngā hua o te wao o te ngākina, o te wai tai, o te wai Māori. Nā Tāne, nā Tangaroa, nā Rongo, nā Maru. Ko Ranginui e tu iho nei, ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kia tūturu, whakamaua kia tīnā, tīnā. Haumi e hui e, tāiki e. He paku whakamārama whānau, a short explanation for you. Nau mai e ngā hua o te wao o te ngākina, o te wai tai, o te wai Māori. Welcome, the fruits, from the sources of nature, from the crops and cultivations, from the tides and the oceans, from the rivers and fresh waters. Nā Tāne, nā Tangaroa, nā Rongo, nā Maru. Through the domains of Tāne and the great forests, through the vastness and bounties of mighty Tangaroa, through the gatherings and generosity of Rongo Mā Tāne, through the rightful appeasements and according to Maru. Ko Ranginui e tu iho nei, ko Papatūānuku e takoto ake nei. Behold, the majestic Ranginui, Sky Father, above. Unfurled here before us, Papatūānuku, Mother of Earth. Kia tūturu whakamaua, kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki e. Affirmations and gratitude be the call of the day, all gathered here in unity, and now it is done. Kia ora whānau, he waiata kīnaki. This little waiata kīnaki uh, talks about another, another atua Māori, Haumia Tiketike. Wasn't mentioned in this karakia, so I thought we'd bring him in uh, to finish us off. Um, this, this waiata was taught to us by our kaiako Perenara Te Tewe uh, at Te Reo Maioha back in 2005. Nō reira kei te mihi. Haumi e, tiketike, te atua pai o ngā kai e. Nāna te kai e tipu ana, he kai pai mā tāua. Haumi e, tiketike, kei hea rā te kai? Kimi, kimi, kimihia rapu atu, rapu mai. Haumi e, tiketike, kei hea te kai e? Hora, hora, hia mai, kei te hia kai au e. Haumi e, Haumi e, haumi e tike tike, tike tike. Nō reira whānau, kia kaha, karakia.